Hi guys, welcome to my YouTube channel and I'll show you to meet a local brand and foreign brand. Local brand is my shades. I buy this at Talisay City and 100 pesos miss niya ang take na sunlight and like panglakaw. Masika local brand is my cap. I buy this sa Tabunok at 50 pesos rin siya and umito na kami siya nailakaw. Last, my foreign brand. This is Jordan. Original ni siya. Ikan sa gawas. Palit. Dugay-dugay na niya akong masuot. Mga 2 years ago na.